Yaˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo leh, ngaˬ liꞈ hpu teˇ tawn ha liˇ laˬ te yaˇ leh, hk'e te liꞈ hpu chi ve g'awˬ, tcuh yaˇ e Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi pa taw ngaˬ Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo le htaꞈ ngawˬ te htaˇ leh, liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo chi teˇ tawn ha ngaˬ tawˇ cawˇ liˇ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ tawˇ paˍ chi leh ngaˬ hk'e yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve liꞈ hpu chi ve ha k'oˆ gaˇ sheˍ-oˬ, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ leh, awˬ g'aˇ cawˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ htaꞈ awˬ lawn nuˇ tehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve nyi g'a teˇ nyi le le a, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ k'oˆ hk'e te g'a te cawˇ sheˍ ve htaꞈ dawˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Kawˇlawˇsehˇ chi ve liꞈ awˬ hk'aw lo a ciˉ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ gaˬ la sheˍ. Awˬ lawn shehˉ ceuˬ cawˬ hehˆ yaˇ hehˆ ve yawˇ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo leh, a nyi heˆ dawˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ ve htaꞈ, oˇ ve htaꞈ dawˇ laˬ haˉ piˇ ve, liꞈ hpu chi a caˉ daꞈ heˆ. Teˇ te leh hk'aw ma hk'e cawˬ hk'e taw ve leh, teˇ taw piˇ teˇ taw htaꞈ a nyi heˆ dawˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇlawˇsehˇ htaꞈ lehˬ, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ loˬ leh yaˇ nyi yaˇ shawˍ k'oˆ hk'e te leh, i heˆ htaꞈ liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ hk'e te bawˬ ve leh, oˇ ve ka shiˍ ve a shaꞈ g'a na tuˬ pa-oˬ leh, liꞈ hpu chi ngawˬ te yaˇ htaˇ, teˇ maˬ lehˬ, a nyi heˆ g'a mawˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo cawˬ nawˉ daꞈ tuˬ g'a cawˬ ve ce lehˬ, oˇ ve htaꞈ teˇ maˬ yawˇ k'oˆ ve chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ gaˇ sheˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ a nyi heˆ htaꞈ yaˇ k'awꞈ tuˉ k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh teˇ geh tuˉ chehˇ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ sheˍ ve htaꞈ hk'awꞈ daꞈ ve shuˍ, teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te ve shehˍ lehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ leh, iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yehˇ te chehˇ hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ gaˬ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve shehˍ lehˉ awˬ hk'aw lo ha shiˍ ha va naˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi heˆ k'oˆ hk'e te ve htaꞈ shiˍ leh a nyi heˆ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nawˬ tuˬ cawˬ yaˇ mehˍ leh, awˬ lawn oˇ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi ve shehˉ maˬ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ henˇ yuˬ kiˬ yawˇ htaꞈ ca leh k'oˆ chehˇ yaˇ, a nyi heˆ g'a shiˍ yaˇ-oˬ leh, chi ve awˬ lawn piˇ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ sheˍ ve htaꞈ k'oˆ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve a nyi heˆ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˬ chehˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va sheˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ce leh Pawˇluꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va sheˍ maˇ cawˬ ve, a nyi heˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve a k'ai haꞈ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ ve liꞈ hpu htaꞈ maˍ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi heˆ awˬ hk'aw lo dawˇ sheˍ te sheˍ k'oˆ sheˍ cawˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le teˇ pawˆ teˇ yanˇ mvuhˇ leh shu ha leh bon hkawˇ ca maˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, saˍ laꞈ teˇ pehˇ pehˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le a nyi heˆ shiˍ g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, Pawˇluꞈ yawˇ hk'e k'oˆ ve chehˇ yaˇ-oˬ leh, shehˍ lehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a sheˍ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˇ ka teˇ yeˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ lehˬ hk'a gaˇ g'aˇ a nyi heˆ kanˉ chi ve htaꞈ te cawˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Pawˇluꞈ yawˇ chi Kawˇlawˇsehˇ htaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ teˇ nyi le le a nyi heˆ k'oˆ hk'e te cawˇ sheˍ chi ve htaꞈ teˇ geh dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi ve g'awˬ teˇ te leh hkawˇ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ ve Kaˇlaˇ ve hk'aw ca ngawˬ laˇ sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ leh yawˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca ngawˬ sheˍ yaˇ htaˇ lehˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ hkiˬ te cawˇ sheˍ teˇ nyi le le ve a nyi venˇ kaꞈ awˬ viˬ leh, naˍ baˬ teˇ maˬ leh, read scripture daily k'oˆ leh, Liꞈ hpu haꞈ teˇ nyi le le a g'aw chehˇ sheˍ chaw g'a hpehꞈ piˇ sheˍ yaˇ oˬ ce leh, Liꞈ hpu chi ve haꞈ g'aw chehˇ teˇ nyi le g'a hpehꞈ piˇ sheˍ yaˇ oˬ ce. Hk'e te Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo Tcuh yaˇ liꞈ 17 maˇ leh 11 maˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh ngawˬ le leh hkawehˇ k'oˆ chehˇ ve naˍ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 17 maˇ, ka naˉ nehˬ 11 maˇ leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 17 maˇ, ka naˉ nehˬ 11 maˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh maˇ ve leh, awˬ htaˇ Pawˇluꞈ nyi ma chi geh k'oˆ laˇ ve yaˇ leh, Beˍleˆ venˇ hk'aw tcuh yaˇ hui chehˇ htaˇ awˬ ce leh, 17 maˇ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ, yawˇ hui teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo chi ve Pawˇluꞈ yawˇ Siˉlaꞈ geh leh, i hehnˇ Beˍleˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ ve awˬ lawn htaꞈ kuˬ chehˇ yaˇ oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, Beˍleˆ venˇ chaw teˇ hpaˍ, Teˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kehˬ le yonˍ sheˍ leh, i hehnˇ haꞈ yuˬ ve sheˍ chaw le leh, i hehnˇ haꞈ yuˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ chi ve htaꞈ, i hehnˇ compare te chehˇ leh dawˇ ngawˬ ve sheˍ chaw e htaꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve i hehnˇ venˇ chi teˇ venˇ awˬ hk'aw lo gaˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, chi ve teˇ hpaˍ Yuˇdaꞈ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, Pawˇluꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ i hehnˇ haꞈ haꞈ yuˬ sheˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ sheˍ chaw hpehꞈ sheˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ leh, i hehnˇ teˇ hpaˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ liˇ hk'e na yuˬ leh, hk'aˬ nehˬ g'a awˬ tehˬ awˬ na teˇ nyi le le a, teˇ haˉ le le a, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ sheˍ htaꞈ g'a mawˬ sheˍ ceˇ leh, Pawˇluꞈ yawˇ hk'e te pa taw, ha lehˬ jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hehnˇ Liꞈ hpu chi ve htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ yaˇ oˬ leh, hk'e te ve cawˬ piˇ awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ k'oˆ hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ ve ha shaˍ ve naˬ teˇ hpaˍ oˬ, Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ sheˍ Teˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ fawˉ mehˍ leh te awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh yawˇ chi venˇ chi teˇ venˇ lo k'awꞈ la sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve yawˇ haꞈ ciˍ yaꞈ tuˬ chaw cawˇ sheˍ pa taw, yawˇ shuˍ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ ca maˍ piˇ tuˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, Hk'e te ve, Liꞈ hpu nyiˇ tawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, a nyi hehnˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ 6 maˇ, ka naˉ nehˬ 10 awˬ hk'aw lo le, hk'e k'oˆ laˇ sheˍ kaꞈ mawˬ yaˇ leh teˇ geh mawˬ leh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ 6 maˇ, ka naˉ nehˬ 10, G'uiˬsha peuˬ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, chi hk'e yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve g'a ve awˬ suhˍ hk'aw Loˍ maˇ k'oˆ, yehˇ chehˇ-oˆ, yinˍ chehˇ-oˆ, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ, chi ve awˬ Liꞈ hpu Eˇfeˇsuꞈ liꞈ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ hk'e te-o, awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ k'oˆ ve, a nyi heˆ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ teˇ hpaˍ beˬ shiˍ lawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'uˇ chehˇ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ lawn k'oˆ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo naˉ ho sheˍ teˇ ceuˬ htaꞈ a nyi heˆ cawˬ kaꞈ maˇ g'a ce leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tawˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ ve a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve a, awˬ g'aˇ nuˇ ve sheˍ cawˬ ve yaˇ-oˬ leh, g'uˇ chehˇ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, naˉ ho sheˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ awˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ chehˇ yaˇ pa taw, a nyi heˆ Liꞈ hpu htaꞈ hk'a nehˉ g'aw chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ la cawˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ maˍ chehˇ yaˇ leh, beˬ shiˍ lawˇ sheˍ teˇ hpaˍ laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve a awˬ taˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon a, a nyi heˆ htaꞈ awˬ g'aˇ hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'uˇ suhˍ k'ai leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ leh uiˍ la maˍ la tuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ a nyi heˆ te cawˇ sheˍ a nyi ve kaꞈ, bon lawˇ sheˍ chi teˇ maˬ ve hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ pray constantly k'oˆ ve leh, pray constantly k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ le bon lawˇ laˬ loˬ sheˍ leh, hk'aˬ htaˇ le bon lawˇ laˬ loˬ caˉ maˇ cheˇ sheˍ hk'a ga g'aˇ leh, bon lawˇ sheˍ teˇ ceuˬ le a nyi heˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leh, bon awˬ hk'aw lo a yiˇ sheˍ teˇ maˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, bon lawˇ sheˍ teˇ maˬ le G'uiˬsha yawˇ a nyi heˆ htaꞈ k'oˆ maˍ chehˇ yaˇ, bon lawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te Liꞈ hpu Luˉkaꞈ liꞈ 18 maˇ 1 maˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh maˇ le leh, bon lawˇ sheˍ a caˉ daꞈ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 18 maˇ, ka naˉ nehˬ 1 maˇ. Awˬ htaꞈ ma mehˇ tsuhˇ ma lehˬ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ lawn tawˇ pa haꞈ te maˍ ve, mehˇ tsuhˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve lehˬ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ lawn tawˇ pa haꞈ te maˍ chehˇ yaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'e te ve teˇ maˇ g'uˇ suhˍ yawˇ hui nyi ma maˇ luˬ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon g'a lawˬ tuˬ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haꞈ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo mehˇ tsuhˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ laˬ leh, ngaˬ ve canˇ paˍ ngaˬ htaꞈ yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve nawˬ kawꞈ g'awˬ laˇ-oˆ, ngaˬ pon a ciˉ te laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haꞈ te leh k'oˆ maˍ piˇ chehˇ yaˇ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mehˇ tsuhˇ ma chi ve awˬ, a htoꞈ te leh k'oˆ ve, yawˇ haˍ g'awˇ jaˇ shehˍ pa taw lehˬ, nyi dawˇ mawˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo le yawˇ piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve g'a leh, hk'e pa taw, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, saˍ naˍ lo k'ai leh, yawˇ yeˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ le chi ve hteˇ shiˍ cawˇ sheˍ awˬ pon ngaˬ haꞈ te la-oˬ leh, yawˇ haꞈ yuˬ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, saˍ laˍ lo yeˬ leh ve, a htoꞈ le ca chi chu lo k'ai leh, yawˇ k'ai leh hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ. Awˬ lawn k'oˆ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ g'aˇ g'aˇ ve yawˇ haꞈ maˇ daꞈ shiˍ te pa taw leh, yawˇ a yiˇ maˇ yuˬ leh te chehˇ ve leh, oˇ ve a htoꞈ le jaˇ chi oˇ ve paˇ awˬ, yawˇ G'uiˬsha le maˇ k'awꞈ, yawˇ ve Yawˇ G'uiˬsha teˇ maˬ k'oˆ laˇ, yawˇ miˬguiˬ chaw yaˇ le maˇ yawˇ maˇ yaꞈ shawˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ ce leh, hk'e te pa taw, mehˬ tsuhˇ maˬ chi ve yawˇ ve kanˉ hk'aˬ htaˇ le maˇ te hkanˍ yaˇ pa taw leh, yawˇ yeˬ leh, jaˇ chi chuˇ lo yeˬ leh, ca law chehˇ yaˇ leh, yawˇ ve kanˉ chi ve htaꞈ na te hkanˍ la-o leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te pa taw, yawˇ maˇ te ve mawˬ a shawˍ yaˇ awˬ hk'aw lo leh, hpaˇ le jaˇ chi baˬ le leh yawˇ dawˇ mawˬ yaˇ-oˬ ce leh, chi ve hk'aˬ htaˇ le yawˇ ve kanˉ maˇ te hkanˍ ve, yawˇ a shu sha tuˬ te chehˇ yoˬ. La leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ leh yawˇ dawˇ g'a yaˇ-oˬ ce leh, hk'e te pa taw, yawˇ ve chi ve k'oˆ leh hpehˇ hkanˍ ve yaˇ leh, venˇbaˆ k'oˆ ve yawˇ te g'a shawˍ chi teˇ hpaˍ. Hk'e te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ mawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ mawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, hk'oˆ hk'e ve htaꞈ a nyi hehnˇ htaꞈ hk'oˆ hk'e te ve htaꞈ k'oˆ maˍ gaˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hk'aˬ htaˇ le k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ ce leh, mehˬ tsuhˇ maˬ hk'a shuˍ yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ ce leh, G'uiˬsha awˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ suhˍ maˇ jehˬ ve tuˬ leh, yawˇ nawˬ chehˇ-oˬ, yawˇ haꞈ shaˍ chehˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, chi ve k'oˆ maˍ ve chehˇ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mehˬ tsuhˇ maˬ chi ve le yawˇ shu taˍ neh jaˇ shiˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ chiˇ baˬ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hk'aˬ htaˇ le dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ-oˬ leh k'oˆ ve chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hk'awꞈ shawˉ paˍ shawˉ paˍ nyi ma nyi g'aˇ le dawˇ mawˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, chi ve awˬ kawˇ lehˇ leh 15 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hk'awꞈ shawˉ paˍ, awˬ hk'awꞈ shawˉ paˍ chi nyi g'aˇ le G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve chehˇ yaˇ leh bon lawˬ teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ hk'e te lawˬ ve, ha shehˍ ha ve nuˇ paˍ-oˬ, a nyi g'a mawˬ chehˇ ve hpu awˬ hk'aw lo, ka naˉ shiˍ 6 leh 14 leh awˬ hk'aw lo, Hpaˍriˍsehˇ chi ve g'awˬ hk'oˆ te yawˇ bon hk'aˬ htaˇ le te chehˇ yaˇ ceˇ, saˍ laꞈ le te leh, teˇ pehˍ awˬ hpu tanˇ le hk'aˬ na 10 pun teˇ pun hk'a taˇ ve chaw hpehꞈ yaˇ k'oˆ leh, k'oˆ ve yaˇ leh yawˇ leh, hk'e te ve yawˇ tuˬ le yawˇ chiˇ mawˬ yaˇ leh shu kehˬ nyi ma mawˬ sheˍ cawˬ ve yaˇ-oˬ. Yawˇ bon lawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh G'uiˬsha ha le awˬ tehˬ awˬ na maˇ yawˇ maˇ yaꞈ sheˍ le k'oˆ sheˍ cawˬ ve yaˇ-oˬ leh, awˬ hk'awꞈ shawˉ paˍ chi ve ha maˇ shuˍ awˬ g'oˇ yaˇ yawˇ caˇ tuˬ le ceˬ leh hk'aˬ hk'e te leh, 10 pun teˇ pun le hk'a taˇ leh, G'uiˬsha ve bon yaˇ cawˇ leh ve k'ai chaw hpehꞈ ve yaˇ-oˬ leh yawˇ taˍ mawˬ ve sheˍ yaˇ yawˇ hk'a ma leh, hk'e te ve awˬ hk'awꞈ shawˉ paˍ chi teˇ g'aˇ g'awˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ leh chiˇ mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ iˍ jaˇ maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ nyi ma piˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mawˬ maˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ hk'e k'oˆ ve, chaw chi nyi g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ shawˉ paˍ chi teˇ g'aˇ g'awˬ yawˇ ve yehˬ lo yawˇ k'oˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ, yawˇ g'awˬ hteˇ sheˍ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve suhˍ chi haꞈ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi nyi g'aˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ bon lawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, hk'e te ve shehˍ leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ka naˉ nehˬ 15 maˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh shiˍ laˇ sheˍ ha k'oˆ laˇ sheˍ, tawˇ paˍ haˉ teˇ maˬ, tawˇ paˍ haˉ teˇ maˬ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ leh, teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ laˇ yaˇ cawˇ yaˇ yawˇ k'oˆ ve shiˍ laˇ leh, shu sha tuˬ ca te leh k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ ve yaˇ leh, taˇ shiˍ ve yaˇ shu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ yaw yaˇ k'o, shu sha jaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ leh k'oˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw k'oˆ ve, chaw yaˇ nehˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ le, taˇ tawˍ paˍ yawˇ geh lo shiˍ leh la ve oˇ ve yaˇ chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ yaˇ oˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ga to leh, chaw yaˇ nehˉ chi ve yaꞈ hk'aˇ suh maˇ ha yuˬ leh maˇ te ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le ga to te maˇ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkeh kuˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, a htoꞈ te chaw yaˇ nehˉ chi ve awˬ hkawehˇ k'oˆ gaˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chaw yaˇ awˬ hk'aˬ htaˇ le yaˇ daꞈ ciˉ daꞈ peꞈ ve k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ g'a yaˇ leh, a nyi dawˇ ngaw ceh htaˇ, deˇ daꞈ yaˇ daꞈ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ htawˇ nehˉ nyi hehnˇ deˇ daꞈ peꞈ ve, ha lehˬ ha kaꞈ teˇ geh k'awꞈ giˇ g'a yaˇ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve hkeh kuˇ chehˇ yaˇ chaw yaˇ nehˉ chi hkeh ve ha hk'a shuˍ g'a te law ceˇ leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, chi hkeh hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ mawˬ leh ga to yaˇ leh kuˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve cawˬ kiˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ kehˬ ve k'oˆ gaˇ ve, a nyi hehnˇ cell phone leh cawˬ kiˇ ve illustration teˇ maˬ leh, cell phone chi ve awˬ ha htoˇ ha loˍ yaˇ nehˉ, a sheh mvuhˇ naw tuˬ paˍ, cell phone chi ve le hk'a shuˍ yaˇ ceˇ leh, cell phone chi ve g'awˬ a miˍ haˆ maˇ tcuhˉ ve, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ mehˍ leh, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ g'a te yaˇ. A miˍ haˆ uˉ lo ve tcuhˉ hteˇ yawˇ ve chaw chi te g'a yaˇ leh, suh leh te ve nehˉ chaw chi g'a te yaˇ. Chaw chi te hteˇ ve, oˇ ve battery ve geh hteˇ yawˇ ve jehˇ g'a yaˇ leh, hkeh mehˆ yehˇ maˇ g'a leh, kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo hkeh kuˇ a yaˇ hk'e te ve, a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ htaˇ le bon lawˬ chehˇ heˆ chi ve g'a te yaˇ ceˇ leh, bon lawˬ hteˇ a nyi hehnˇ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu sheh k'ai hteˇ, a nyi hehnˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te sheh leh teˇ maˬ, sheh leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, sheh leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ sheˍ awˬ leh ka naˉ nehˬ suhˍ ma awˬ hk'aw lo kaˇ laˇ ve a mawˬ ceh htaˇ leh, resist temptation k'oˆ ve leh, venˇbaˆ haꞈ jaw k'ai, hpaw k'ai g'a tuˬ leh, maˇ g'a te tuˬ awˬ pon haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, venˇbaˆ haꞈ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce k'ai tuˬ chi ve haꞈ teˇ geh dawˇ ngaw le leh, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ suhˍ awˬ leh, ka naˉ nehˬ, ka naˉ suhˍ awˬ leh ka naˉ suhˍ ma awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ yaˇ leh, awˬ htaꞈ ma miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ awˬ chawˇ te ve yoˬ law. Ka naˉ nehˬ suhˍ ma g'uˇ suhˍ, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui lo yawˇ hpaw tawˆ tuˬ yoˬ. Shehˍ lehˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ leh neˇ haiˬ teˇ hpaˍ haꞈ g'uiˬ leh g'aˇ dawˇ ve chi ve, a nyi hehnˇ g'a cawˬ ve yaˇ-oˬ ce leh, aˬ htoꞈ te leh k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh haꞈ le a, a nyi hehnˇ miˬguiˬ chaw yaˇ te k'ai ve chi haꞈ g'a shiˍ chehˇ pa taw, chi hk'e ve haꞈ g'uˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce k'ai tuˬ awˬ pon leh yawˇ venˇbaˆ ve miˬguiˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a nyi hehnˇ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, yawˇ a nyi hehnˇ haꞈ ve tuˬ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ chehˇ yaˇ-oˬ leh, nyiˇ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ eˬ hkawˇ ma 11 a leh, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ leh awˬ leh awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ leh, cawˬ kiˇ ve, cawˬ kiˇ teˇ geh dawˇ maˇ heˆ leh a ca hkawˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve, Kaˇlaˇ ve hpu maˇ heˆ ca htaˇ lehˬ, Cawˬ kiˇ k'oˆ laˇ yawˇ ve g'oˇ pa a htoꞈ le, oˇ ve g'oˇ pa k'oˆ ve ceˇ leh, a htoꞈ le ve Siˉmonˍ ve k'o shiˍ teˇ yanˇ htaˇ chaw laˇ maˇ ga ve k'o, awˬ hk'aw hk'e foundation te la, miˇ venˇ oˇ ve teˇ venˇ cawˬ ve, oˇ ve geh te leh, geh tuˬ te leh g'oˇ pa k'o leh, a htoꞈ le ve Siˉmonˍ teˇ hpaˍ k'oˆ jaˇ te leh venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, oˇ ve chaw hk'oˆ teˇ hpaˍ maˇ geh ve tuˬ awˬ hk'aw lo ve haꞈ sample te maˍ jaˇ leh, oˇ hk'e ve hk'e g'a hpehꞈ chehˇ la ve k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le g'a hoꞈ yiˇ chehˇ la ve leh, Liꞈ hpu awˬ leh hk'aˬ g'a hoꞈ yiˇ chehˇ la ve, g'a cawˬ ve chehˇ la ve, hk'e maˇ heˆ ve, beˇ shiˍ lawˇ shiˍ ve geh ve a loˍ teˇ hpaˍ le, heˆ ha ca beu shiˍ teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a hoꞈ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te ve Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ leh awˬ leh awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ yawˇ leh, chi ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ beˬ shiˍ lawˇ shiˍ ha g'a hpuˇ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'oˆ hk'e ve hpehꞈ shiˍ a, a nyi heˆ teˇ geh dawˇ le leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ shiˍ lawˇ shiˍ ha, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ leh awˬ leh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, chaw yaˇ lehˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw lo tawˆ la ve tawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi awˬ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, yawˇ tuˬ yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ, yawˇ beˬ shiˍ lawˇ shiˍ ha hpuˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ nyi htaˇ yawˇ chi nyi chi ha caˇ tuˬ hk'a liˇ maˍ caˇ leh, Awˬ ha hpu yawˇ ha hpehꞈ piˇ hk'aw lo shehˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ chehˇ awˬ yanˇ k'o leh, awˇ chi nyi awˇ chi ha k'o caˇ tuˬ liˇ maˍ caˇ, awˬ miˇ jaˇ ve ceˇ leh, miˇ jaˇ leh, Saˍtanˍ la leh yawˇ ha beˬ shiˍ lawˇ shiˍ k'oˆ ve yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'o nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve pa taw hkaoˍmonˇ chi ve yuˬ leh caˇ loˬ, nawˬ taˇ jehˇ chehˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ yawˇ leh, hkaoˍmonˇ chi ve ha hawˉ meh chi lu leh nawˬ hkaoˍmonˇ te leh caˇ loˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ hk'e k'oˆ piˇ ve k'o, caˇ tuˬ chehˇ a yeˇ maˇ heˆ awˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ jaˇ hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ ha k'awꞈ k'oˆ ve chehˇ yaˇ-oˬ leh, awˬ miˇ leh lo taˍ leh, a meh awˬ yanˇ, awˬ shiˍ htaˇ awˬ yanˇ vaˇ jaˇ shiˍ pa taw, hk'e maˇ caˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ ha k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve, awˬ yanˇ maˇ lawˬ leh, awˬ leh teˇ maˬ encouraging others, encouraging others k'oˆ yaˇ leh, Kaˇlaˇ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'oˆ yaˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'oˆ chi ve Heˍbrehˇ liꞈ 10:15 ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ leh, chi ve a htoꞈ leh a miˬ to chehˇ ve cawˬ kiˇ ha, a ceh k'oˆ leh, a miˬ to chehˇ ve chi ve ha shuˍ daꞈ yaˇ chehˇ leh a nyi teˇ kaˇ mvuhˇ kaˇ kaˇ ve, shaˍ teꞈ caˇ ve ve shiˍ nyi yuˬ leh, a miˬ to leh yehˇ chehˇ chi ve ha k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, a miˬ chi ve to hteˇ a nyi shaˍ teꞈ caˇ g'a yaˇ leh, a nyi tawˇ paˍ haˉ te chehˇ yaˇ k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve a nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi teˇ g'aˇ htaˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ hteˇ awˬ g'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve kaꞈ haˉ teˇ g'aˇ haw leh k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, walk in obedience. Yoˇhanˬ liꞈ 14 leh 15 maˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le yaˇ k'awꞈ tuˉ k'ai chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve ce leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, teˇ nyi le le a yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh yaˇ k'awꞈ tuˉ chehˇ ve chi ve haꞈ g'a hpehꞈ ve yaˇ-oˬ ce leh, obedient ve na yuˬ sheˍ haꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ leh, Kaˇlaˇ ve tawˇ hkawˇ Viˉ teˇ yanˇ na yuˬ leh yawˇ geh teˇ nyi ve leh yaˇ k'awꞈ tuˉ chehˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve shiˍ yaˇ-oˬ leh, tuˉ chehˇ ve yaˇ-oˬ leh. Hk'e te hkawˇ ma teˇ ma mvuhˇ leh lo, keep eternity with awˬ lehˬ miˇ lo hk'aˬ htaˇ le, a nyi dawˇ nawˇ laꞈ cawˇ ve chi teˇ maˬ, G'uiˬsha ve co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ le maˇ k'oˆ maˇ leh sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi dawˇ nawˇ laꞈ cawˇ ve yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn oˇ ve yawˇ k'oˆ chehˇ a ve, Liꞈ hpu Kawˇlawˇsehˇ ve shehˍ leh nyiˇ ma awˬ hk'aw lo leh, teˇ geh maˇ leh chi a g'aw piˇ ve awˬ liˇ k'aw leh miˇ taˍ ve leh, Kawˇlawˇsehˇ ve shehˍ leh nyiˇ a, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ cawˇ taˍ leh taˇ te. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ cawˇ taˍ-oˬ. Kawˇlawˇsehˇ ve awˬ hk'aw lo leh shehˍ leh ka naˉ, shehˍ leh ka naˉ nyiˇ ma awˬ hk'aw lo, a nyi heˆ te chehˇ ve chi ve Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ awˬ lehˬ miˇ g'a vaˬ kiˇ cawˬ sheˍ g'oˇ leh k'oˆ chehˇ ve leh, awˬ lehˬ miˇ ve G'uiˬsha yawˇ gu laˬ sheˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ haꞈ chi ve ha shu liˇ chi te chehˇ yaˇ ve, a nyi heˆ te heˆ sheˍ yaˇ awˬ hk'aw lo leh Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ cawˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ lehˬ miˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yawˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ chi ve ha hk'aˬ htaˇ le chi ve ha dawˇ cawˇ laˬ leh hk'aˬ hk'e te loˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, chi ve ha te chehˇ ve awˬ lehˬ miˇ g'a ve yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ hk'a shuˍ, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ heˆ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve tawˇ paˍ haˉ teˇ maˇ cawˬ heˆ yaˇ leh, tawˇ paˍ haˉ ve ngaˬ g'awˇ te yaˇ htaˇ leh, chi ve ha k'oˆ laˬ haˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha maˍ yaˇ nyi yaˇ teˇ hpaˍ ve yaˇ leh, chaw teˇ g'aˇ ha shuˍ daꞈ ve yaˇ ce leh, awˬ lawn ve chaw teˇ g'aˇ viˉ kiˇ lo ca po ciˇ leh k'ai tuˬ ve yaˇ leh, ca po ciˇ leh k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le cawˬ ve yaˇ leh, hk'e te ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ heˆ yaˇ. Oˇ ve haˉ hkawˇ hk'e te k'oˆ gaˇ ve, oˇ ve hpaˇ yawˇ dawˇ laˬ sheˍ awˬ leh, yawˇ ve paˇ maˍ yawˇ ve k'ai kiˇ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'a g'a tuˬ ve haˉ dawˇ chehˇ yaˇ leh, a nyi heˆ hk'e dawˇ chehˇ yaˇ awˬ hk'aw te jaˇ ve, a nyi heˆ ca po ciˇ leh, ca po giˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ a nyi heˆ ve dawˇ law laˬ yaˇ naˉ lo g'a htaˇ hk'a gaˇ, hk'e te laˬ haˉ ve naˉ lo te laˬ haˉ chaw k'aw g'a htaˇ hk'a gaˇ ve haˉ dawˇ law sheˍ yaˇ leh, hk'e te chaw hpaˇ teˇ g'aˇ hk'e dawˇ law sheˍ hk'a shuˍ, a nyi heˆ G'uiˬsha ve kanˉ te awˬ hk'aw lo le, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceh maˇ na, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a htaˇ hk'a gaˇ g'a dawˇ law leh g'a te yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ, hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ, shuˍ chehˇ yaˇ-oˬ leh, chi ve awˬ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ shehˍ leh teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo, a nyi heˆ dawˇ law laˬ sheˍ chi ve awˬ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo citizen chaw g'a hpehꞈ ve sheˍ chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ ve, chi ve haˉ g'a te heˆ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ chehˇ heˆ yaˇ-oˬ leh, citizen g'a hpehꞈ ve ce a nyi chaw ve, a nyi Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ hk'aw chehˇ yaˇ hk'a shuˍ, oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, liꞈ awˬ hk'aw lo bawˇ laˬ sheˍ leh liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo ve, a htoꞈ le, liꞈ hpu, liꞈ dawˇ ve awˬ hk'aw lo bawˇ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a gaˇ ve yaˇ leh, liꞈ hpu yawˇ cawˬ sheˍ k'oˆ maˍ sheˍ yaˇ leh, teˇ g'aˇ leh k'oˆ g'a gaˇ sheˍ, hteˇ shiˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ a yoˬ. Taˍ ha leh g'uˇ suhˍ pawˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ sheˍ ve kanˉ haˉ g'uˇ suhˍ pawˆ lo te k'ai ve leh, a meh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ suh kaꞈ suh kaꞈ hk'a sha suh paˆ yawˇ mawˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ chi ve yaˇ nyi le, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma hk'aw, uiˍ yehˬ cawˇ yehˬ lo la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a henˇ piˇ sheˍ yaˇ. Ngaˬ hui g'a henˇ g'a suh kaꞈ suh g'uˇ suhˍ pawˆ lo yuˬ leh yehˇ leh nawˬ ve kanˉ hk'a te g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ pawˍ ce awˬ leh miˇ hk'a g'a yuˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve yaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh te leh geh chehˇ g'a sheˍ. Lawˬ suh kaꞈ te leh ha caˇ htaꞈ k'o shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh chi meh lawˬ sheˍ yaˇ. Awˬ bon jaˇ.